Mutshima wanyi udi upumuna meyi adi mimpe. Ndi ngamba ne, Musambu wanyi udi bualu bua Mukelenge, ludimi luanyi ludi bu mutshi wa mayi a mufundi udi ufunda lubilu. Wewe udi upita bana balume ba bantu bonso bulengele, badi bateka lolo mukana muebe, nunku Nzambi wakukujila disanka tshiendelele. Mu butumbi buebe wende biebe, utamba bukole mu mvita bua malu a bushuwa, a kalolo ne a buakane. Tshianza tshiebe tshia balume tshikuyishe bienzedi bidi bikuatshisha bantu buowa. Tumbishayi Yehowa! Munudi nuenu bansantu ba Mukelenge, bakuandamuna ku dibikila dia dituku edi bua kumutendelela ne kutumbisha ne disanka dionso. Ngasa ikale kunudi ne ditabjaza dia kua Nzambi ne kudi Yesu Kristo Mukelenge wetu ne kudi Nyuma Muimpe bitukumanya bonso buetu batumbisha nshedi lelu to tshiendelele. Amene. Tudi kumpala kuebe mu dina edi Nzambi wa Bukole Buonso, Mufukajile ne buloba. Tudi kumpala kuebe ngele wetu kutshiayi mu tshietu. Dinda edi tudi kumpala kuebe anu bua kukutendelela. Tudi tusha dituku dia lelu, dituku dia tshijila, dituku dia muanda mutekete, dituku dia dikisha, dituku dia lumingu mene, mu tshia Mukele wa Nzambi. Ne bapika balume bonso, bapika bakaji, bakumukela wetu, badi batekemena mua kulua mu muaba eu, badi batekemena dikuatshisha dia mukela wetu musungidi, dinanga ne disanka ne bukalu bebe bitupishibue kudibu. Tudi tusha Ekelezia wewe mukela wa tshiendelele, tusha ba bisamba bionso panshi pa buloba badi bamanye dina diebe ne bakabua tshipungidi bua kukutendelela dituku edi dia muanda mutekete diakafika Mukelenge wetu Yesu Kristo mu lufu. Dituku edi dikadi dia mukela wa tshiendelele mu misambu ne bantu bebe. Mu tshiota tshia mudimu tshidi mua kuimba ku tshitungimba misambu ya mu mukanda mene too ne ku diyi diende ku milambu disanka dionso bantu bebe mua kuleja tshiota tshia kusambakena tuasakidila Tatu ikale Mukelenge wetu banga ne Tatu ne kutumbisha kabidi nebe mukela wa tshiendelele mayi tuasakidila mu dina dia Mukelenge ne dia Mufuki wetu Yesu Kilisto. Amen.